Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ bon lawˉ k'awꞈ peuˬ ve a siˍ siˍ hk'aw gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui line hk'oˆ te leh nyi leh teˇ geh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui bon lawˉ k'awꞈ peuˬ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw a veuˬ le. Yawˇ lehˬ mawˬ maˇ hpehꞈ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve na beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh awˬ tawˇ shehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Na kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ a veuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui သုည k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a g'a ve k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ e uˉ peunˍ hk'aw lo taˍ kuiˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ chi teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ ve mehˍ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ kaˬ lo awˬ chi teˇ ti lo nawˬ te mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui နှစ်သိမ့်ပေးနေသူ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. shiˍ tuˬ mehˬ loˍ ve a ngeh chi k'oˆ vaˇ nehˬ, yehˬ yehˬ ve siˉ caˇ zeˬ tuˬ le naˉ, yehˬ naˉ teˇ teˇ peꞈ neˇ tuˬ, tuˬ le naˉ, yehˬ naˉ teˇ teˇ peꞈ neˇ tuˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ le chiˇ mvuh maˇ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh k'a k'ai gaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon shiˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ hkawehˇ chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bon lawˉ k'oˍ pui ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ peꞈ uiˍ jaˇ te yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ po hoˆ laꞈ ka awˬ hk'aw lo, a shaꞈ taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ hoˆ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh veuꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ peꞈ uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ hoˆ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh veuꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ peꞈ uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ peꞈ uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh ngaˬ hui a pa mi teˇ g'aˇ le geh lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ bon yehˬ hawˉ lo hpawnˬ hpfuhˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo tanˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh loꞈ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tzuhꞈ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˬ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ e a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'aˇ ve Waˬ hk'oˆ Waˬ heh suhˍ nawˬ hk'aˇ awˬ moˍ. tawˇ hkawˇ g'aw ve Vaꞈ hkawˇ g'a haweh suhˍ nawˬ hkanˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ awˬ moˍ. Awˬ ceuˬ hk'awꞈ paw biˇ ve chi mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ gaˬ la tuˬ hk'a chaˇ kaꞈ gu taˍ heh taˍ ve yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း ငါ့စကားကို နားထောင်သောသူမူကား လုံခြုံစွာနေ၍ ဘေးကိုမကြောက်ဘဲ နေဝင်းလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အငယ် 33။ Chi tawˇ hkawˇ lawˬ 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 k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Htaˇ lo caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ lo tawˇ k'oˆ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈ htehꞈ liꞈ ka naˉ ve suhˍ ka naˉ suhˍ. ရွှေကျမ်းကျမ်း ချစ်သူတို့၊ ငါတို့သည် အချင်းချင်း ချစ်ကြလော့ကို အရှင်ယောဟန် ခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 2 အငယ် 7။ ရွှေကျမ်းကျမ်း သိုးထိန်းတို့ ပြောသောစကားကို ကြားသောသူရှိသမျှတို့သည် အရောချစ်ရှိကြ၏။ ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 2 အငယ် 18။ Chi tawˇ hkawˇ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve miˬ guiˉ suhˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ awˬ caˇ hpawˇ cawˬ ve awˇ ha 21, awˇ ha 21 awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ ve, Nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai leh ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ ve, hpu taˇ chiˇ aꞈ htaˇ, solo lo k'ai laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ Deˍbawˇraˍ. Hello. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw A poˍ hk'a ve na htawˇ shehˉ. Ngaˬ hui teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peuˬ ve htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ pehˬ biˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ a teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ meh suh lo gaˬ la teˇ yanˇ chaw kaꞈ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve nawˬ ve meh suh lo tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, g'a taˇ k'ai taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'aw yuˬ shehˇ ve laˇ. Hpu taˇ chi htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo bvuhˬ yehˇ laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve hpu taˇ chi geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, hpu taˇ chi htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pon ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Oˇ teˇ pawˆ htaˇ ceˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo cawˬ ve, a hk'aˬ hk'aˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'aˆ-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chehˇ, awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ hk'e a hk'aˬ hk'awˇ maˇ shiˍ ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'e leh awˬ na piˇ ve ceˇ. Nawˉ aꞈ jiˬ jaˇ le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Caˍ vaꞈ vaˇ jawꞈ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˉ a hk'aˬ dawˬ maˍ shiˍ nyi a la k'oˆ piˇ leh, a ciˉ ciˉ maˇ shiˍ sheˍ k'oˆ ve ceˇ. A pawehˇ chi ma yoˬ. Teˇ g'aˇ k'a ve Saˍ maꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ. Awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ cawˬ htawˇ mehˆ maˇ mawˬ, oˇ k'o cawˬ htawˇ dawˇ maˇ gaˬ. Laꞈ sheh hkui sheh cawˬ ve htawˇ, te tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ sheˍ chehˇ peuˬ. Ha lehˬ tuˬ htaˇ g'aꞈ ca ve, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ g'aꞈ ca leh hui ve htawˇ, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon teˇ dawˇ nyi leh, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ law. Ve hk'e le, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ byaˇ veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo huˉ taˍ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ taˍ leh yawˇ geh lo kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui bon yehˬ hawˉ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, sha tiꞈ taˍ leh taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 6 ha tehˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ha tehˬ lehˬ, venˇbaˆ ve mvuhˇmiˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ hpehˇ tawˆ la piˇ leh, shaˍ te shaˍ maˇ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Moꞈ naˆ hoꞈ lehˬ, ha tehˬ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh sha tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve, sha tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve chi awˬ nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le liꞈ shiˍ a ve, kaˇ puiˉ a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve chi awˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, tawˇ yaw ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha tiꞈ taˍ leh yaw cawˇ ve tawˇ yaw hk'aˇ 10 hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh tawˇ yaw ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh ceˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve, cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, kanˉ htaꞈ tiˉ te ve, sho paˍ hpehꞈ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ sho k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ ve kaꞈ, tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ yaw ve teˇ g'aˇ htaˇ sha tiꞈ g'a taˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ 10 hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te cawˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ gaˬ ve, k'ai gaˬ ve, nyi ma gaˬ k'o awˬ to gaˬ ve le. Tawˇ yaw a yoˬ te k'o, mawꞈ k'aw gaˬ k'o, tawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ e oˬ ve naˉ neˬ le. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh leuˉ leh leuˉ leh sha tiꞈ taˍ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ ve chi htaꞈ sha tiꞈ taˍ leh na leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, sha tiꞈ taˍ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e jaˇ le. Yaˇ miˇ bon maˍ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e jaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ hkui teˇ hkui dawˇ k'oˆ hk'e jaˇ le k'oˆ k'o, dawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui sha tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ Facebook taˍ yehˇ puiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Facebook taˍ yehˇ puiˉ leh g'a mawˬ ve tawˇ cawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ lawn peu hkui piˍ teˇ piˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui tawˇ yaw a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ k'o hk'e leh, g'awˆ baꞈ loˍ ceˇ. Yaw tuˬ awˬ hk'aˇ taˇ dawˇ nyi ceˇ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ yaw gaˇ jaˇ kaꞈ g'awˆ baꞈ loˍ ceˇ. Tawˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ yaw loˍ ceˇ. Nyiˇ cawˇ, yaꞈ k'aw nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh hkui piˍ nyiˇ piˍ teˇ maˬ awˬ hk'e leh hk'aˬ ma le k'o hk'e leh, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Tawˇ chi ve teˇ hkawˇ le. Tawˇ chi ve teˇ hkawˇ yaw k'o shu awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon k'o awˬ bon cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ kaꞈ taˇ yaw sheˍ ceˇ le. Taˇ k'awꞈ yaw sheˍ, chi kaꞈ teh a sheˍ ceˇ. Hkui piˍ shehˆ piˍ teˇ piˍ awˬ hk'e leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ, ngaˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ cawˇ k'o hk'e leh a cheꞈ neˬ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ ceˇ mehˍ le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ k'o hk'e leh, a cheꞈ a neˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi a nyi leh k'oˆ cawˇ k'o hk'e leh k'oˆ ceˇ le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ leh ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve tawˇ law k'o hk'e leh, teˇ miˬ neˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ jehˇ chehˇ loˬ ceˇ. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ haˆ vaˇ vaˇ yawˇ baˬ piˇ a loˬ ceˇ tawˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ k'o hk'e le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ law k'o hk'e leh, laꞈ haˉ yawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ loˍ a tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ ehˉ a kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a na taˍ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve tawˇ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ loˍ le k'o hk'e leh, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi le, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaꞈ chiˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ chi hk'e te k'o le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ceˇ, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ haꞈ shiˍ k'ai leh, bawˇ shiˍ hteˆ eˍ daꞈ tcuh ve ceˇ. Bawˇ shiˍ hteˆ eˍ daꞈ tcuh leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh g'aˇ e ngaw g'aˇ e ngaw te leh, maˇ hteˆ keu g'a, awˬ leh meuˇ hteˆ keu g'a yoˬ, awˬ yanˇ kaꞈ peu laˇ yoˬ te leh, g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi bawˇ shiˍ hteˆ leh loꞈ e ngaw ngaw te leh, maˇ loꞈ e piˇ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh k'o, hpuiˇ hk'ehˇ kaˇ ku hk'e yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ le, aˉ yaˇ cawˬ ve hpuiˇ hk'ehˇ kaˇ ku hk'e yoˬ, chi hk'e ceh kaꞈ hteˆ keu maˇ g'a hk'ehˇ caˆ k'oˆ ve ceˇ le. Hehˉ lawˇ e te leh tawˇ chi hk'e le yaw ve ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve a g'a mawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ bon cawˬ ve tawˇ htaꞈ ceh yaw, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh shu htaꞈ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ bon cawˬ ve tawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui yaw tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, cawˬ puiˉ law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e awˬ hk'e leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o hk'e leh, မုသာစကား မပြောပါနဲ့ ceˇ mehˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ maˇ shiˍ, မုသာ k'oˆ k'o hk'e leh heˍ lehꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ puiˉ ve le. Heˍ lehꞈ ve k'oˆ ve, chaw chu jaˇ ve mawˬ ve kaꞈ chaw chu jaˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ po htoˇ naw mehˍ daꞈ jaˇ neˬ cawˇ nehˆ te leh k'oˆ k'oˆ ve heˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve tawˇ maˇ g'a yaw ceˇ le, cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le. Hteˇ yehˬ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ hk'aˇ shu chu jaˇ ve a pa taw leh, chu jaˇ neˬ naw mehˍ maˇ daꞈ neˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. A cheˬ neˬ aꞈ nyi leh g'a k'awꞈ yaw puiˉ ve ceˇ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ maˬ chi le teˇ geh henˇ tawˆ la leh, uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca ve teˇ htaˇ hpaˆ daꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hpaˆ daꞈ e leh teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jehˇ te leh hk'a leh k'awꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ te ve a pa taw leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve a pa taw leh, awˬ to kaꞈ cawˇ nehˆ te leh awˬ shaˍ g'aꞈ naˆ hk'e te leh hk'e hpehꞈ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve chi nyiˇ g'aˇ chi mawˬ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o hk'e leh, po htoˇ po htoˇ, nawˬ meh oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ law, naˆ hkuiꞈ te leh cawˇ nehˆ hk'e hpehꞈ-oˬ law k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh, caˇ paˍ dawˬ paˍ hpehꞈ ve a pa taw leh leuˉ leh yaꞈ k'aw k'awꞈ yaꞈ k'ai ve naˉ le. Leuˉ leh daꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Cawˇ nehˆ te leh naˆ hk'ehꞈ te leh maˇ daꞈ daꞈ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ piˇ ve a pa taw leh leuˉ leh k'awꞈ cawˇ nehˆ k'ai ve k'awꞈ naˆ hk'ehꞈ peh ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, a cheˬ neˬ aꞈ nyi leh tawˇ g'a yaw ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui မုသာစကား k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ tuˬ loˍ a le. Shu dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shu hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, po htoˇ nawˬ meh hawˬ hk'e jaˇ neˬ ca k'oˆ k'oˆ leh oˇ ve chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ shiˍ ve oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ မုသာစကား k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ k'oˆ cawˇ cawˇ ve a k'oˆ leh heˍ leh beˬ lehꞈ ve le, beˬ lehꞈ ve. Teˇ hpaˍ k'o beˬ lehꞈ ve shiˍ aꞈ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ caˍ piˇ ve le. Hpu hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh k'awꞈ vuiˬ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. မုသာစကား k'oˆ ve ngaˬ hui shu aꞈ heˍ lehꞈ puiˉ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon leuˉ leh Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ a k'oˆ le k'oˆ k'o, heˍ puiˉ ve ha tehˬ chi aꞈ, heˍ puiˉ ve ha tehˬ chi htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw ve chi aꞈ G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e pa taw leh taˇ heˍ k'oˆ gaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ pa yaˇ taˇ heˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ taˇ heˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ taˇ heˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ taˇ heˍ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui te hpanˍ laˇ ve chi mawꞈ k'aw chi hk'aˬ nyiˇ maˬ te hpanˍ laˇ le. Mawꞈ k'aw chi hk'aˬ nyiˇ maˬ te hpanˍ laˇ le. Teˇ maˬ tiˉ te hpanˍ laˇ ve pa taw leh tawˇ k'o chi maˇ tiˉ yaw ceˇ. le. Tawˇ g'uˇ chi maˇ heˆ teˇ yaw ceˇ. Naˍ paw k'o hk'aˬ nyiˇ maˬ le? Naˍ paw k'o nyiˇ paˉ te hpanˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ k'o chi maˇ heˆ yaw leh na yuˬ ve k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ te leh na yuˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. အပြစ်ဖြစ်ရာလမ်းစသည် စကားများများပြောခြင်း၏ စကားများများပြောခြင်းကနေ အစပြုသည် ceˇ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw tawˇ yaw maˇ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh tawˇ chi ma ma taˇ yaw ceˇ. Shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ gaˇ k'o le, shu nyi bawˬ jaˇ leh shu caˇ jaˇ ve shu awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ dawˇ k'o, tawˇ chi ma ma taˇ yaw ceˇ. Naˍ paw nyiˇ paˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ na yuˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'o hk'a leh, chaw teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ geh hpoˆ mui laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'o G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ uiˍ cawˇ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ law k'oˆ ve le. Oˇ hk'e le k'oˆ kuiˬ gaˬ k'o, chi teˇ g'aˇ bon pawˍ gaˇ ve yaˇ, bon maˍ gaˇ ve yaˇ k'oˆ k'o baˬ ve k'oˆ ve le oˇ ve le. Oˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ mvuh ve, yaꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ le, chi teˇ g'aˇ meh le, chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ma, tawˇ kaꞈ pehˇ jaˇ, shaw law gaˬ k'o puiˉ jaˇ, deˇ g'aꞈ deˇ puiˉ jaˇ k'oˆ k'o, yoˬ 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 k'oˆ leh ca k'awꞈ pawˆ keu leh k'oˆ gaˇ jaˇ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, tawˇ chi ma ma yaw k'o, venˇbaˆ maˇ maˇ cawˬ tawˆ la g'a ve htaꞈ pa taw leh ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o hk'e leh, လက်လွတ်စပယ်မပြောပါနဲ့ ceˇ mehˍ le. လက်လွတ်စပယ် naˆ awˬ hkawˇ k'o hk'e leh meuˇ k'aw loˇ ve naˉ ne le. Meuˇ k'aw loˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ a, po htoˇ mawˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ chu jaˇ leh yawˇ ve cawˬ chi hk'oꞈ nehˆ te leh daꞈ jaˇ k'oˆ ma le. Veuꞈ a laˇ k'o, g'aˇ sehˆ veuꞈ a laˇ k'o, yawˇ chi oˇ ve chaw uiˍ ma lonˉ hk'e le k'ai ve k'oˆ ma daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ meuˇ k'aw loˇ paˍ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, po htoˇ nawˬ ve chi hk'e hk'aw uiˍ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'e hk'aw uiˍ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, meuˇ k'aw loˇ jaˇ ve le. Chi hk'e le ve, meuˇ k'aw loˇ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. K'oˆ cawˇ kuiˬ k'o k'oˆ cawˇ leh kaꞈ, maˇ k'oˆ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o maˇ k'oˆ cawˇ. Awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve le k'o naˉ ve 29 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, meuˇ k'aw loˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi leh yaw ve htaꞈ pa taw leh chaw luˬ paˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo meuˇ k'aw loˇ ve chaw k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ ceˇ le. Chaw luˬ paˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e pa taw leh, chi ma chaw luˬ ma, chi ma chi hpaˇ chaw luˬ paˍ maˇ g'a k'oˆ hkanˍ gaˇ dawˇ k'o, meuˇ k'aw taˇ loˇ ceˇ le. Tawˇ teˇ peuˬ yaw a dawˇ k'o hk'e leh, awˬ lawn awˬ taˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh maˇ shiˍ shiˍ te leh teˇ pawˆ tiˉ nawˬ dawˇ a ve hk'e, shu teˇ pawˆ g'aꞈ k'oˆ tawˆ la k'o, teˇ hkawˇ k'oˆ tawˆ la k'o, yoˬ chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e te ve, chi teˇ g'aˇ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ leh taˇ k'oˆ k'ai ceˇ. Awˬ lawn awˬ taˇ maˇ shiˍ shiˍ te leh le. အကြောင်းအရာ အကြောင်းအစုံမသိဘဲနဲ့ စကားအကုန်မပြောနဲ့ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn awˬ taˇ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ shiˍ te leh, tawˇ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ taˇ yaw baˬ ceˇ, shaˉ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ထိုးနှက်ရန်လိုသောစကားမပြောနဲ့ ceˇ mehˍ le. Shu haꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ yaw ceˇ, maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ sheh awˬ lawn pon k'o k'ai naˉ, tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tcuh ve hk'e le. Tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh chaw luˬ paˍ hpehꞈ k'ai ve, tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh sho paˍ hpehꞈ k'ai ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, shu haꞈ beuꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, shu yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, shu awˬ kaˍ lehˉ awˬ chehˇ leh beuꞈ keu piˇ ve, beˆ keu piˇ ve, oˇ hk'e le ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Chi hk'e le te ve chaw chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e le k'oˆ k'o, shu te ve kanˉ haꞈ k'oˆ pehˆ guiˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ puiˉ a le. Oˇ teˇ g'aˇ k'o kanˉ g'awˬ coˇ caˇ leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ kanˉ g'awˬ coˇ caˇ leh g'awˬ te leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh te a ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ chi teˇ g'aˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ le. Chi hk'e ceh ve ngaˬ nehˉ te puiˉ a neˬ, ngaˬ te k'o yawˇ aꞈ kehˉ nehˉ k'awꞈ cheuˬ shawˍ, ngaˬ te k'o yawˇ aꞈ kehˉ nehˉ k'awꞈ daꞈ shawˍ, ngaˬ te k'o yawˇ aꞈ kehˉ nehˉ nyiˇ pfuhˍ k'awꞈ te g'a shawˍ k'oˆ leh, shu te ve haꞈ k'oˆ pehˆ guiˇ piˇ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ထိုးနှက်ရန်လိုသောစကား yaw chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Shu haꞈ naˆ tiˍ piˇ ve, naˆ nehˍ piˇ ve, shu haꞈ k'oˆ pehˆ guiˇ piˇ ve, chi hk'e le ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ, suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ဂိုးတိုက်ချောမော့ရန်တိုက်ပေးတဲ့သူ ceˇ mehˍ le. ဂိုးတိုက်ချောမော့ရန်တိုက်ပေးတတ်တဲ့စကားမပြောပါနဲ့ ceˇ. Chi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ hk'e a le. Tawˇ chi teˇ hkawˇ g'awˬ yaw ve k'o, oˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ hto e ve awˬ chawˇ maˇ cawˇ daꞈ a laˇ k'o, awˬ chawˇ pawˇ daꞈ leh maˇ hawˍ daꞈ a laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ le, oˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ heˍ hto e ve le. Oˇ teˇ g'aˇ leh nyi ma maˇ daꞈ puiˉ k'o, teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ la leh chuˬ daꞈ vaˇ daꞈ juˇ daꞈ k'ai ve le. ဂိုးတိုက်ပေး ve naˉ neˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lehˉ caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi Chi hk'e le ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ceh dawˇ cawˇ puiˉ le k'oˆ k'o hk'e leh, tawˇ nuˇ ehˍ te yaw laˇ ve chaw htaꞈ k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ nuˇ ehˍ te yaw laˇ ve chaw oˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, စကားချိုချိုသာသာပြောတဲ့သူက အဆိပ်ရှိတယ် ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ loˍ a law le. Tawˇ nuˇ ehˍ te yaw laˇ ve a pa taw leh ngaˬ haꞈ jaˇ ve, chi ngaˬ haꞈ jaˇ pa taw leh ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ maˇ deˇ laˇ ve, chi ngaˬ haꞈ jaˇ pa taw leh ngaˬ hk'e hpehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ law k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ cawˇ law le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi hk'e le ve chaw tawˇ nuˇ ehˍ yaw laˇ puiˉ a mawˬ dawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw k'awꞈ chaˆ keu a leh k'awꞈ k'oˆ laˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Hk'e a pa taw leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ ve tiˉ k'o biˇ lawꞈ jaˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw puiˉ k'o hehˇ yaw puiˉ k'o hk'e leh hehˇ yaw ve a cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ nuˇ ehˍ te yaw puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaw puiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ awˬ lo shu aꞈ caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ te puiˉ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, ဂုဏ်ပြိုင်ဝါကြွားတတ်သောစကား မပြောနှင့် ceˇ. Eˍ daꞈ ve le, eˍ daꞈ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ chi hk'e nawˬ k'ai gaˬ k'o ngaˬ k'ai gaˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ chi teˇ g'aˇ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ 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 k'oˆ ve a pa taw leh, ngaˬ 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 hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ cheuˬ jaˇ ve a pa taw leh, ngaˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o, oˇ ngaˬ hk'aˇ nawˬ awˬ baˬ ngaˬ k'ai hpehꞈ e sheˍ ve le. Awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ awˬ baˬ tawˆ e sheˍ ve le, ngaˬ ngaˬ te leh. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ shawˍ tehˆ ve le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ, ngaˬ te g'a ve a ceh tiˉ shawˍ tehˆ ve, yawˇ te g'a ve a ceh tiˉ shawˍ tehˆ ve, chi hk'e le ve a shawˍ tehˆ ve teˇ ceuˬ, eˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo အပြောသာရှိပြီး လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ခြင်းမရှိသောသူ မဖြစ်ပါစေနှင့် ceˇ mehˍ le. အပြောသာရှိပြီး လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ခြင်းမရှိသောသူ မဖြစ်ပါစေနှင့် ceˇ mehˍ le. Tawˇ ceh yaw ve, tawˇ yaw laˇ k'o mehˍ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ k'o mehˍ jaˇ. Yawˇ teˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ ngawˇ ngawˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ cawˇ ve tehꞈ dawˇ htaˇ hk'a geh kaꞈ tawˇ yaw ve mehˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ yaw ve k'o, yaw ve hk'e le kanˉ g'aꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ naˉ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve ca hpehꞈ puiˉ le k'oˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui phone haꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve naˉ neˬ le. Phone haꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve a pa taw leh, phone leh k'oˆ piˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ g'aꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, laꞈ haˉ g'uiˇ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ laꞈ k'oˆ piˇ k'o, iˉ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˍ maˇ shiˍ le. Tawˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ nyiˇ pun shehˆ pun yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh chi hk'e yoˬ. Te a mehˍ saˍ laꞈ maˇ-oˬ, te a mehˍ k'oˆ leh liꞈ te a mehˍ. Chi ve te tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh maˇ te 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 leh, laꞈ sheh hk'aw k'o kanˉ te ceuˬ te chehˇ ve le. Mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh laꞈ sheh te maˇ gaˬ ve. အပြောသာရှိပြီး လက်တွေ့မရှိတဲ့သူ မဖြစ်ပါစေနှင့် le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaw cawˇ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh, yaˇ nehˬ htaꞈ taˍ leh, chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh heuˆ gaˇ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi heuˆ gaˇ jaˇ. Hk'e a pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a chiˇ mvuh daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve g'awˬ daꞈ ve teˇ taˇ te chehˇ le. Maˇ deˇ daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, g'a deˇ daꞈ ve yoˬ. Deˇ leh daꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh g'a deˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e teˇ maˇ heˆ heˆ te leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve tawˇ yaw hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ shaw haꞈ shaˉ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh maˇ keunˍ ve htawˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, maˇ puiˉ maˇ ceuˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ hkanˍ caˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ sheh k'ai, awˬ bon naꞈ daꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ kuiˬ g'a i g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ coˇ caˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Shaˉ ti taˍ leh yaw cawˇ ve tawˇ yaw hk'aˇ 10 hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yuˬ baˬ kuiˬ yuˬ baˬ cawˇ ve, peˍ pa kuiˬ peˍ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui peˍ pa ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ k'o teˇ moˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ sheh k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ g'a g'awˇ ciˇ taˍ leh, kanˉ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma awˬ hk'oˆ htawˇ nawˬ nyi a shaˉ leh awˬ bon daꞈ piˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha cawˬ sha nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na cheuˬ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh loˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ ma geh kaꞈ nawˬ nyi a shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ loˍ htaˇ teˇ g'aˇ hk'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw le a shaꞈ teꞈ leh shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ geh laꞈ sheh caˉ leh g'a kaˇ chi ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ ve committee yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ nawˬ nyi a shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ hoꞈ, awˬ hoꞈ ha kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ laˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ leuˉ leh uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ leh sheh k'ai g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai chehˇ ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le hk'oˆ htawˇ g'a sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le hk'oˆ htawˇ nawˬ nyi a shaˉ leh ga piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chiˇ aꞈ k'ai leh G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le, uiˍ la mvuh la chehˇ leh shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le le kaꞈ suhˉ taˍ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ yanˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a hpehꞈ kanˉ hk'aˇ suhˉ taˍ ve teˇ maˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha nawˬ nyi a shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Yawˇ hui lehˬ a shaꞈ nehˬ jaˇ sheˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, nyi ma dawˇ gaˬ k'o awˬ to kaꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ. Yawˇ hui htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e nyi ma g'a hk'awˇ haw ve, g'a dawˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, maˇ g'a cawˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo henˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ jawˬ g'a leh, cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw leh a shaꞈ hu g'a ve hk'e le, cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ pa e haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ pa e maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, awˬ pa e k'oˆ laˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh, daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ ehˉ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ htaˇ, liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ gaˇ ve, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ. Bawˬ ve kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ. Leuˉ leh chi teˇ hkui yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ tsuhˇ laˇ chehˇ ve phone htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui game teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, game chi ve liꞈ guiˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui liꞈ henˇ ve htaꞈ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh bon naˍ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ hk'a dehꞈ taˆ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui lawˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ te hpanˍ laˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ ti awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon loˍ cawˇ ve, chi teˇ ti awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ bon loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ laꞈ sheh che taˍ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh lawˬ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ geh lo biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ le hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ paw daꞈ leh bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve, bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ g'a hk'oˆ g'a hu e teˇ taw le awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve awˬ moˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh le, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Shaˍ laꞈ ma Siˍ hpawˇ raˆ le ngaˬ hui KRPPS ve cuˇ yiˍ lo music baˆ awˬ lo le yawˇ cawˬ maˍ chehˇ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve Shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve Shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh Shaˍ laꞈ ma hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon ca laˇ ve uiˍ yaˇ iˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh awˬ le, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bawˬ daꞈ oˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon le hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui 12 haꞈ pa le, hiˉ nyi ve teˇ shiˉ, nyi shiˉ teˇ shiˉ le, nyi shiˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh awˬ ngaˬ hui pawehˇ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ piˇ taˍ peuˬ le. Yawˇ hui aꞈ kaˆ htoꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ leuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ loꞈ e leh te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ nyi ve teˇ shiˉ aꞈ le, shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ le, hiˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chaw aꞈ kaˆ htoꞈ leh aꞈ kaˆ maˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˆ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ hk'a dehꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon te leh k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, bon lawˬ bon ca la ve hkehˉ chaw shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'awꞈ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpaˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ peuˬ. K'ai miˬ naˍ baꞈ 248, 248. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh chiˇ mvuh sheˍ. Jawˇmawˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi shaˉ maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve tiꞈ biˇ chehˇ le. Haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh tiˉ biˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ piˇ laˇ tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh